Supprimez Renfri et le moindre mal, sorceleur. Le mal est le mal, Stregobor. Qu'il soit moindre, suprême, moyen. Ils se valent tous. Je ne te juge pas. Moi non plus, je n'ai pas fait que du bien dans ma vie. Mais aujourd'hui, si je suis contraint de choisir entre un mal et un autre, j'aime autant ne pas trancher du tout.